Pernahkah kamu pergi ke suatu tempat di mana sungai memulai alirannya, di mana barisan bukit menjadi pagar yang mengelilinginya, dan segarnya udara adalah hal yang bisa dinikmati sepanjang waktu? Selamat datang di rumah kita, Ulu Ogan. Memulai hari di sini adalah hal yang menyenangkan. Gemercik air sungai dan nikmatnya kopi menjadi teman yang setia menyambutmu setiap pagi. Di sinilah semua harapan bermula. Hulu Sungai Ogan yang menjadi sumber kehidupan bagi banyak makhluk. Hamparan sawah dan kebun kopi yang menjadi ladang pencarian. Ke mano, Mang? Ai, ke sawah, ke tanam padi. Untuk kami, kami belajar film. Oh, ambil lagi, ambil lagi, ambil lagi. Sekecil apa pun langkah yang kamu ambil di sini akan membawamu ke perspektif baru yang tidak akan kamu sesali. Falsafah hidup yang belum kamu ketahui mungkin akan kamu temukan di sini. Kamu tidak akan asing dengan keramahan, karena di sini semua disambut hangat bak keluarga oleh para penduduknya. Makanannyo kenyang, amen kite lemak. Ini gulai kite, paisan, lauk kemilaian. Apa yang kamu cari? Petualangan? Tantangan? Atau hanya sekedar lari dari setiap kenyataan? Apa pun itu, Bumi Ulu Ogan akan membantumu mencari jawabannya. Oi, Jan. Kemano, Jan? Situ, Mak. Ah, singgah aku tengok kau. Tolong. Jadi? Tolong aku, Mak. Oi, kamu ni dah mau tekau, oi. Tekau, kau dah masak-masak nian. Eh, lemak itu. Ah, babang nian. Aju, aku tolong ya kamu. Mak, aku tu nak ngomong. Nak tanyo je bak kau pulo. Latihan aku ni, Karo ike sebenarnyo demen nian. Lebih kawe Ugan ni nga kawe lain tau. Kalu kawe kite ni, kawe asli. Cara sistem ini ni juge di alami. Oh. Belum ngatek ini, pupuk-pupukan segala macam asli. Jadi kalu nak buat kopi, asli nian kopi ni. Oh, begitu. Salam. Pak, terima kasih, Pak. Ini kenalkan ini dulu. Ini Ledah, Bu, kamu kerajinan masker nih. Kami nak belajar nganyam. Terima kasih, iya, nganyam. Bagai menganyam, kesabaran dan ketelatenan akan diasah selama proses menemukan jawabannya. Permasalahan yang dihadapi akan tumpang tindih dengan pembelajaran yang didapatkan. Kasih, Nak, mengajak nganyam. Wah. Kami pamit dulu ya. Kasih, Mak. Oh, terima kasih. Aduh. Bang, minta maaf. Ke mana kamu tahu? Tak perlu risau. Di sini kamu tidak akan pernah sendirian. Senda gurau para teman akan meringankan setiap langkah yang kamu ambil. Di sini, kenyataan dan harapan tak ada batasnya. Sepanjang aliran sungai, seluas tanah yang dipijak, seluas langit yang menghampar. Nah, Lo, ane kan uji bapak ni. Jagelah Ulu Ugan ni. Dak sampai alamnyo ni rusak, ye. Amun kene kamu ye masih budak-budak ni, sape lagi kan jagenyo? Dak lupo, kenalkan pulo Ulu Ugan ni nggok jemo banyak. Oh, Pak. Kan? Ulu Ugan ni pelihara. Jangan sampai bumi ni kerusakan. Ya kena pelihara, jangan sampai kamah. Kalu kau lah laki di daerah Ulu Ugan, kenalkan daerah Ulu Ugan, jangan lupa Ulu Ugan. Atas semua yang menjadi mimpi, mari kita wujudkan di sini.